Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani my viewers nonse. Kuno ndi ku Kamuzu International Airport. Kumene tikulandira Scorchers, our heroes. Amene apanga zodabwitsa kwambiri kunoko. Koma ndisanapite kumeneko ndikilekaya. Ndikufuna ndikusiririseni. Makolo ake atapita ndi temwa chawinga. Makolo awo ndi amenewa. Makolo ake atemwa ndi tapita ndi amenewa. Amayi anthu akukuwevani tu. Makhala mukufunsa mafunso kuti kodi alipo ndi awawa tu. Paja manena kuti chani anthu? Anthu ndinantopola. Makolo awo ndi amenewa. Makolo lero abwera kuno. Mukati muoneso awa. Asimenye simwaka amayi awo tu ndi awo. Waona? Amayi awo asimenye simwaka ndi amenewa. Kuno tu Kamuzu International Airport. Kulandira ma Scorchers, kulandira ana ndi chimwemwe. Mukuona tu chimwemwe chawo. Ndenga ni makolo ali choncho inu yonanga ma viewers. Ma viewers ndinamba kamwa. Mukhale pomwe kuti sikupasirani zambiri. Ma sisters ake asimenye awa. Mwaonaso ma sisters ake asimenye amenewa. Amenewa mwaona? Awa ndi ankolo ake asimenye. Muri wakafu. Mwarekire kanunu wantu ukaronga. Wari kanunu ziyo. Ndanda. Tuambirire abana. Ndanda. Mukuona chimwemwe. Tukupasana moni wakumuzi. Mama na dada mwakondwa tu. Tapokelele bana muhenya uno. Bana. Kakurumpi huko mwareka makola. Mwareka makola. Taonga. Chalo chose chikumulumbani chifukwa cha bana bamuno kubaba. Nadi. Muhanya uno tapokelele bana bizana chitu chikulu. Chakuzirwa. Nadi na chifukwa cha ntchito zinu makubapaka. Aise tizengesi. Tili huku tikaone wanthu anyake. Yewe. Zambi. Ndubila Ine amando kwela. Jongo. Dikai. Mwaona ma sponsors? Ma sponsors amenewa. Tikamani tukunyadia Scorchers, kunyadia chifukwa cha ndani amenewa. Bank of the Nation. Scorchers Bank ndiiti yimene. Bank tikamati bank ku Malawi ndiiti yimene. Bank of the chani the Nation. Bank of the Scorchers. Bank ya Scorchers ndiiti yo yimene. Lero ili pano kulandira ana awo. Zimene anadzala lero akuta akukolola. Ndekukolola tu ndikumene. Bank of the Nation. Bank of the Scorchers. Ndiiti yimeneyo. Banki mativetsa kukoma tu. Banki ndipo simunamalizi. Ngati ukunkuyamba mukutero nanga kumene tifikeko. Brazil uko. Kuchipindako.
ndikumeneko guys mukhale pompo ma viewers koma msakhala mabodzi atu ma viewers mukhale niyeni alozito Lozi umakwana tu Lozi umakwana all the way from Mzuzu chabwera tu ichi chimakona kwambiri Scorchers chabwera tu kuti chisamve kukoma zimene ichi chabwera kuchoka kumangochi komwe Eastern region tatsikana tokonda Scorchers tokonda mpiratu mwationa nditi meneti tiri pano lero for the Scorchers akendo ndimene mwaonera kunongotu anthu rede kurandira kuti tirandire ana akubwera komatu anthu achenato mukaona anthu mene achenera unani kuchena kwati taona niso mene achenera kuchena Scorchers kuzalandira Scorchers iyo ayi kuchena mwachena dai sports castle imene anthu ndibwera anthu kusangalala kumene kusangalala mukuona anthu mene achenera onani mene anthu akukongolera kukongolatu nchitokongola amene muli kutali tu ndi inuyo muli kunoko mukumva bwa zukoma amene akuonera wamukwawo kuti chani awaweza ngofundisana kulisha kubwera pamene kubwera kuno kunde kwa komandi kuno Malawi yonse kokoma ndikuti next time ku Brazil azataniso azaperekeza taona na anthu mene mwachanera chamama sidinaje ana wati kutisa ife ana wati kutisa ukangomva Scorchers umamva kukhuta mwaona zimene Malawi tu makuwazani mwamona Mese Skero jana paka positi uja ndi uyu tu Mese Skero mbambande ikutivesa kukoma iwe Mese Skero tayang'ana kuno ukuti bwanji Mese Skero tatiuze ineyo ndikungoza gulana nga hose memelo mpira asafokea wadukapo tikachira bwino bwereka ngolimbikira basi zona uze chachikulu ngolimbikira tikalimbikira tikapanga umozi ngolimbikira ndeli chiri yose irani chikatheka basi FH ababa zakazo sezi mpira sidi mauziwa kumbwe FH pano mpira ndi rauziwa kwambiri mauziwa ndisima so mpira zori makala division makala jani mauziwa pano ndabiro skulu manga sizizwe takunyadira Mese Skero machine inuyo makwana akarundwe ziko makwambiri Scorchers wali Mese Skero bambane ukufamu wani inde Malawi imene kumva kukoma nayo Malawi mbambande zabwelela mbuyo zabwelela mbuyo zabwelela mbuyo ndipo pano ichi chisangalalo tangotani tangoyamba kunseuko kukachema Lilongwetu lero yavuta kwavutiratu panjatu pali anthu paterera kwambiri ino lero tikugona panja lero tugona panja ifa chachani Scorchers yatigoneka mwavala kajezetu kabwino kati sheti kabwino kokongola inde kwa basi tatokoza Scorchers yokhayokai inde winyadira kwachema ndithu ziko makwambiri takunyadirani ziko zabwerera mbuyo kuzapita zabwerera mbuyo anthu to achena mwaona ena ndi ahenere
pachitumbuka uyo ndi timati henere uyo ati ninjani yozi henere henere nayo wiza kusakasapota chani kusakasapota Scorchers lero tu Scorchers yadya 1 ndipo kunoko kuchita kubeba kuchita kusangalatsa ndipo anthu aliyense kuchita uchena mzingo aona anthu osewa they are here Scorchers chair send chair takunyadirani Scorchers Eastern Region ili pano anamuna imeni Scorchers yokhaya inde takunyadirani zikomo kwambiri zikomo tathokoza zikomo tikupasilani zambiri ife tikupita huko tikalandire Scorchers huko mkhale pompo Scorchers ikubwera ndikupasani dikire mikaya yako China. Thank you. Ena musakhale kutali ayi mukhale pa 18 amene mukuona kunoko kuti machedwa kale mukhale pa 18 pompo akubweranso tikupezani pompo and parade ino ya MTF ili chapa 18 pomwepo ndithu mukhale pompo musatalikire ndithu mukhale pompo Tiri huko nambu. Ndani hapa kuza ndio tunataka ngapa hiyo. Wewe ukaya uko na sasa. Apila wini. Tiri huko. Hapo sasa ni bacha. Hapo la hapo. Wote wale. Kisenge pa. Kusakana kwela. Ndio kwa. Kama pali hapa. Mkhale pompo.
Tabwera ni kuona bombo kipangilizo vya isi. Tabwera ndege sinafike ngodikirabe pang'ono afunika abo poti ngozumulatu maviwazi mfada ndaule tibira ufupiko kanthawi kene ndege sinafike sikuonekaswa ikaoneka ubasirani zambiri ngokhala chete maviewers iniyo maviewers ndino maviewers mbambande ubasirani ka dance band mwationa tiana ito tachena Namu sabu no. Gaboko. Hello, Solomon. Welcome back, Solomon. Solomon. Gani la se? Solomon. Inde. Sipuna bendera. Wini du. Hello, Scorchers. Hi, Scorchers. Hi, taliza ko tuti unze nao tu. Blow it, please. Iyo. Again. The boy. Can you come? Again. Izo. Allora, kuno kwa bebado kuno kwa bebado. Yes. Monica. Ningajedwe nako ningabizendegea tena. Maviewers, let me go. Iyo. Yes, menu. Yapita kwazungulira huko ndege yafika kale. Be there, please. Osachoka tu.
Yeah, bando siita. Muona baba. Kale bomwe Scorchers yafika kale. Ndege yokatembenuka huko. Pepani network, pepani kumeneko network, koma kunaweza bwino. Aí, eu me deu, cara. Quando tá com uma pinta, ouvi.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.